Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju a akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, htunawng e grin nga u ga. Dai hpung ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, manu ging ai sutgan ngu ai ga baw hta rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, Ga Shakawp laika daw kaba 12 kaji 27 hta e, lagawn ai wa jaw gawng gawng timung, shi lu ai shan pyi n kam kagang ai. Shakut sharang ai wa chyawm gaw, manu ging ai sutgan lu la na ra ai. Dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai, shakut sharang ai wa gaw, manu ging ai sutgan, dai ni anhte sutgan grai ra ai. Dai gaw, dai ni anhte lu ai sutgan, anhte ra ai sutgan gaw, ging ai sutgan rai ra ai. Dai gaw, dai manu ging ai sutgan hkam la lu na matu gaw, shakut sharang ai wa lu na re ai. Lagawn ai masha hpe Karai Kasang hkum tsun, Satan pyi n kam jai ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada mung n kam jai ai. Dai gaw, dai ni anhte Hkristan kamsham ai kashu kasha na asak hkrun lam hta hpa rai ra ta nga jang, lagawn lamawn ai myit n rawng ai sha, shakut sharang ai myit hte Hkristu a hpang hkan na matu re. Lagawn lamawn de hkan taw jang, anhte na matu hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, lagawn ai wa jaw gawng gawng tim, shi lu ai shan pyi n kam kakang ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw da chyalu re, anhte kaw ra ai lam yawng mahkra hpe jaw da chyalu re ai. Rai timung, anhte gaw hpa hte bung ai ta ngu shaloi, jaw gawng gawng ai lagawn ai wa gaw, shi lu ai shan hpe pyi n kam kakang ai hte bung ai. Dai ni anhte galaw ra ai daw nga ai. Karai Kasang anhte hpe shaman ai, anhte hpe chyeju jaw ai. Yang gaw, ndai chyeju lam ni hpe anhte na asak hkrun lam hta gaja wa akyu jashawn lu na matu, anhte gaja wa hkam la lu na matu, jai lang lu na matu, anhte galaw ra ai lam nga ai. Rai timung, ndai lam hpe anhte n kam galaw ai. Shat kan si ai nga di na, shat kawt da ai shat hpe anhte n hta sha jang, gara hku ma kan n hkru wa ai zawn, Karai Kasang a mungga ga sadi ni anhte hpe law law jaw da ai rai timung, dai mungga ga sadi hpe anhte kam let tatut hkan nang hkan sa ai lam n nga jang gaw, anhte na matu hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang a ga ndat, Karai Kasang a ga sadi anhte hpe jaw da ai, dai ga ndat hpe kamsham ai myit hte shakut sharang ai wa chyawm gaw, manu ging ai sutgan hpe lu na re. Yang gaw, dai ni anhte hpa baw ra ai, shakut ra ai. Hkye hkrang la lu na matu anhte shakut sharin ai n re ai, hkye hkrang la lu na matu chyawm gaw anhte n shakut ra ai. Hkye hkrang la lu sai, Karai Kasang a kasha ni mungkan ga kaw naw asak hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta shakut sharang let, anhte hkawm sa na, ap nawng na, daw jau na, sak hkrung na matu re ai. Dai gaw, ndai gaw anhte na matu, hpa lu na matu ta nga shaloi, manu ging ai sutgan hpe lu la na matu lam re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n jaw ai n re, jaw da chyalu re. Dai jaw da chyalu hpe lu la na matu gaw, anhte hpa baw ra a ta? Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang myit ra ai lam hta, anhte myit ra ai hku n re sha, Karai Kasang myit ra ai hta, shakut sharang ai hte anhte hkawm sa na, asak hkrung na, daw jau na matu. Dai ni anhte lagawn ai rai taw yang chyawm me gaw, anhte a shawng kaw chyeju tawng jahkrat tawn da ya timung, anhte na matu hpa akyu rawng na n re. Mungga hta tsun ai, lagawn ai wa jaw gawng gawng timung, da shi lu ai shan pyi n kam kakang ai. N kam kakang yang gaw, shi n lu sha sai gaw, shan n lu na n re ai, jaw gawng gawng ai wa lu ai. Rai timung, shi lu ai shan hpe shi n kam kakang ai hte bung taw nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a shaman chyeju, Karai Kasang shaman ai lam, chyeju jaw ya lam, anhte yawng hkra hpe jaw ai re. Rai timung, hpa majaw nkau mi lu na, nkau mi hpa majaw n lu ai. Anhte gaw lagawn ai majaw re, lagawn ai majaw re. Dai majaw ni n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hta Karai Kasang jai lang mat ai, Karai Kasang shagrau mat ai masha law law nga ai. Ndai ni na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, shanhte hta lagawn lamawn ai myit n nga ai, shakut sharang ai myit rawng ai shanhte gaw, lu nan lu ra ai ngu ai myit shanhte kaw rawng ai. Karai Kasang dang di lu ai ngu ai makam shanhte kaw n nga ai. Dai majaw dai makam hte kaja wa sa wa ai shaloi, yak hkak ai, jam jau ai lam ni law law hkrum sha ai. Rai timung, ndai lam ni hta shakut sharang let lai di wa ai shaloi, shanhte na matu Karai Kasang mauhpa chyeju ni hpe law law lajang da ya sai ngu hpe anhte ni mungga hta chye na lu ai. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte langai hkrai na asak hkrun lam mung, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta, ndai hta grau nna jat wa ga, grau nna anhte shakut ga, Karai Kasang a mai kaja ai lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, dai tengman ai lam, mai kaja ai lam hta, anhte shakut sharang let hkawm sa ga. Rai yang e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte ra nga ai, anhte hta ra nga ai sutgan, dai ni anhte hkam la lu na re. Ahkyak ai gaw, lam shagu hta Karai Kasang hte seng ai lam shagu hta shakut sharang na matu ahkyak ai, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte mungga hkam la nga ai anhte yawng hkra hte mung, lagawn lamawn re ai myit ni anhte kaw nga ga ai. Ndai lam ni hpe anhte yeng seng kau nna, shakut sharang ai myit hte kaning ma re yang rai u da, kaning re ahkying ten hta rai timung, anhte a asak hkrung ai lam gaw Karai Kasang a matu rai u ga, ngu ai myit hte shakut sharang na asak hkrung ai ni yawng a asak hkrun lam hta e, dai manu ging ai sutgan hpe lu la na re. Dai majaw, anhte langai hkrai na asak hkrun lam, dai ni ndai mungkan ga hta nga ahkying ten hta mung, hkam la lu ai chyeju nga ai zawn, dai ni htani htana de du hkra mung anhte hkam la mai ai chyeju lam ni hpe, anhte ndai ahkying ten kaw na shakut sharang ai hte anhte daw jau ga. Anhte ap nawng ga, anhte matut nna mung, dai lahkam hta anhte lahkam sa wa ga, ngu nna, dai ni mungga kadun mi manu ging ai sutgan ngu ai ga baw npu hta, ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai mungga hkam la sai ni yawng a ntsa, dai Madu Karai Kasang kaw na chyeju gaw tut nawng e grin nga u ga.